Erfitt verður að halda uppi velferðarsamfélagi á Íslandi fari fæðingum ekki að fjölga. Frjósemi hefur aldrei verið minni en í fyrra. Hagfræðingur segir að fjöldi fólks komist nú inn á fasteignamarkaðinn. Fyrstu kaupendum fjölgaðum rúmlega 800 á fyrstu 6 mánuðum ársins með að við sama tímabil í fyrra. Reykingabann og þjóðnýting lestarkerfisins er á meðal þess sem nýr ríkisstjórn í Bretlandi setur á oddinn. Bretakonungur kynnti helstu mál ríkisstjórnarinnar við þingsetningu í Lundúnum í dag. Strandveiði sjómenn neyddust til að leggja árar í bát í gærkvöld þegar kvótinn kláraðist. Sjómaður frá Djúpavogi segir vonbrigði að hætta veiðum einmitt þegar verðmætasti fiskurinn sé farinn að veiðast. Motocross er íþrótt fyrir alla fjölskylduna. Þetta segja iðkendur sem nýlega fóru hringinn í kringum landið á motocrosshjólum. Komið sæl. Frjósemi hefur aldrei verið minni en í fyrra frá því mælingar hófust um miðja 19. öld. Kona sem valdi barnleysi segist hafa upplifað mikla pressu frá samfélaginu. Helsti mælikvarði á frjósemi er fjöldi lifandi barna á ævi hverrar konu. 4.315 börn fæddust í fyrra, 1,59 barn á hverja konu. Til að viðhalda mannfjölda til lengri tíma þarf meðaltalið að vera 2,1 barn. 12 ári röð hefur frjósemin verið innan við 2%. Það sem að ég hef komist að í mínum rannsóknum er að margar ungar konur upplifa að þær þurfi einhvern veginn að vera með allt sitt á hreinu áður en þær geta farið að eignast börn. Ég hef líka komist að því að ungar konur upplifa móðurhlutverkið sérstaklega sem mjög krefjandi og svona það sem mikill möguleiki á að mistakast og það sé einhvern veginn erfiðara og tímafrekar og flóknara heldur en kannski áður þekktist. Ég hef líka verið að taka viðtölu fólk sem hefur valið barnleysi og það er stór og stækkandi hópur. Tinna Haraldsdóttir er ein þeirra. Mér hefur aldrei langað í börn, mér bara langar ekki í börn, en svo kom tímabil þar sem ég hélt að mér langaði í börn af því að þú veist, maður gerir það sem maður samfélagi segir manni, maður svolítið svona fylgir kassanum, fylgir reglunum og ég þurfti bara tíma til þess að fatta bara nei, það má sleppa því að fylgja reglunum. Fannst þið fyrir pressu að þú ættir að eignast barn? Frá samfélaginu eiginlega mest, ekkert eitthvað þú ert kannski svo til mér fjölskyldin minni, ég hef alveg verið heppið með það. Hún ákvað fyrir 6 árum þá 27 ára að fara í ófrósemis aðgerð. Það var svolítið mikið sem að ég tók eftir var að fólk er að gera manni upp rosalega mikið tilfinningum og skoðunum. Þegar gera manni upp þetta þú verður einmana þegar þú verður eldri og þú veist, þú munt sjá eftir þessu. Heldur ekki, ég viti það betur sjálf mig heldur en kannski aðrir. Sænsk rannsók sýnir að konur á barneignaraldri upplifi alls konar ógnir. Það getur verið svona efnahagslegur óstöðuleiki, þetta getur verið tengt stríðin í Úkraínu, COVID, náttúruvá og svo framvegis. Og þessar rannsóknir hafa sýnt fram að það að þessi tilfinning ógn, hún dregur úr löngun eða vilja til þess að eignast börn. Haldi þessi þróun á framgæti orði erfitt að halda uppi velferðarsamfélagi í framtíðinni. Það er svo ótal margir sem vilja flytja hingað og skapa samfélag með okkur, greiða skatta, vinna vinnuna, hjálpa okkur að búa til samfélag til þess að halda uppi velferðinni. Þannig að það er kannski svona hættan að þegar sá svona sá mikli straumur fólk sem vill koma til Íslands og búa hérna með okkur, þegar hann hættir að vilja koma eða hægist á, að þá náttúrulega lendum við í vandræðum. Ólöf Garðarsdóttir, forseti Hugvísindasviðs Háskóla Íslands og sagnfræðingur. Já, hvaða skýringar má finna á þessari þróun? Já, skýringarnar eru náttúrulega margvíslegar, eins og skýringar á mannlegu eðli. Og það sem er náttúrulega áhugavert í sambandi við frjósemina, að hún er öll lönd í Evrópu þau fylgja eiginlega sama trendi með sömu þróun. Þannig að það sem við erum að sjá í dag er mikil lækkun frjósemi í langflestum löndum Evrópu og raunar allstæðar í heiminum. Efnahagslegar ástæðir eru náttúrulega fyrir hendi en það er líka ýmis konar félagslegar aðstæður en líka þessar menningarbundna aðstæður og nú virðist sem sagt vera hópur kvenna sem bara vill hreinlega ekki eiga börn. Og lækkun á frjósemi, til dæmis í sunnanverðu Evrópu á síðustu 2-3 áratugum, hefur kannski fyrst og fremst stafað að því að það er stór hópur kvennast eignast yfir höfuð ekki börn. Það sem eignast börn, eignast kannski 2-3 börn, alveg svo konur almennt hafa gert á Norðurlöndunum. Já, en er það áhyggjuefni þessi þróun heldur áfram?
Já, að vissu leiti, það má náttúrulega segja bæði og. Ég meina það að eignast barn sem að lifir svo í 80-90 ár hérna á jörðinni, að kolefnis fótspor þessa barns er mjög mikið. Mm. En að sama skapi náttúrulega verðum við að hérna fjölga okkur til þess að erum við halda velferðarsamfélaginu. Já, við halda velferðarsamfélaginu. Hver ætlar að hugsa þennan stóra hóp aldraðra, til dæmis núna þegar okkar kynslóð fyrir á eftirlaun. Þetta mjög fjölmenn kynslóð og svo eru börn þessar einstaklingar miklu færri heldur. En hvernig væri svona rétt í lokin, Ólöf Garðarsdóttir, hvernig væri að snúa þessari þróun við? Já, það er spurning. Við sáum það náttúrulega að þegar fæðingarorlofslöggjöfin verið að breytt hérna á Íslandi og fæðingarorlofi lengt upp úr 2000, að þá hækkaði frjósemin talsvert mikið. Þannig við sáum að Það er einn lykill að þessari lausn. Ólöf Garðarsdóttir, takk kærlega fyrir að koma hingað og útskýra þetta fyrir okkur. Takk fyrir. Og við snúum okkur allt öðru. Fleiri hafa látist í umferðarslysum í ár en síðastliðin 5 ár. Banaslysin verða lang oftast vegna áreksturs milli bíla. Samgöngustofa segir mikilvægt að fólk sé úthvílt þegar það sest undir stýri og bendir á að framúrakstur skili almennt litlu. Umferðarslys hafa verið nokkuð tíð í ár, annað en í fyrra, eins og heyra mátti á þessari frétt. Talan hér fyrir aftan mig, hún hefur oft verið hærri þetta leiti árs. Hún er þó hinn sama núna og hún var árið 2019. En nú rúmu ári síðar staðan önnur, 11 eru látnir og hafa ekki verið fleiri frá árinu 2018 þegar þeir voru 15 talsins. Almennt séð höfum við verið að sjá mikið sem sagt, árekstur misþungra ökutæki. Þannig að það var kannski fólksbíll og þungujeppi eða fólksbíll og vörubíll og slík slys eiga til að enda ansi illa. 6 létust í janúarmánuði í öllum tilfellum vegna áreksturs við annan bíl og einn í febrúar. 1 banaslys varð í mars, 2 í apríl og 1 í júní. Fólkið sem lést var á aldrinum 19 til 71 árs. Þá sjást ítrekað myndbönd af háskalegum framúrakstri líkt og þetta myndband sem var tekið á Holtavörðu heiði á mánudag. Við erum kannski aðeins stressaðar, við erum aðeins meira að drífa okkur. Það er þá sem að við hérna sjáum að fólk er að taka mikla sjansa og það er þannig sem slysin verða. Framúrakstur spari fólki ekki nema nokkrar sekúndur og stórar ferðahelgar eru framundan. Hvað er það sem að fólk þarf að hafa í huga á því að það sest upp í bíl? Það er auðvitað margt. Við viljum auðvitað að fólk sé vel sofið og svona í stand búið að aka. Láti síman eiga sig, spenni beltin, það er ansi mörg slys sem við sjáum það sem að beltin skilja á milli, hvernig slysið endar. Þannig að það er ýmislegt sem maður má tiltaka. Farþegarnir sjálfir hafi ekki síður hlutverk í umferðinni. Hann þarf að sjá tónlistuna, síman, hann þarf að halda börnunum fyrir skemmtun, þarf að passa að sofna ekki svo við sofnum ekki með honum. Nú, Benedikt Sigurðsson, þú ert komin út í umferðina nánar tiltekið á Reykjanesbrautina. Þarna hafa framkvæmdir staðið yfir undanfarin misseri. Já, en hafa verið vandamál með hraðakstur á framkvæmdasvæðinu, Benedikt? Já, það hefur verið svona því vandamál að það virðist sem ökumenn eigi tiltölulega erfitt með það að hægja ferðina þegar þeir koma hérna að þessu framhjálhlaupi á Reykjanesbrautinni sem er hérna fyrir aftan mig og það eru hraðamælar beggja vegna við þetta framhjálhlaup og við höfum svona verið að horfa á hérna tölurna sem koma hér upp og það er alveg hending ef það er eitthvað sem er á 50 km hraða sem er hámarkshraðinn í þessu framhjálhlaupi. En hjá mér er erindreki vegagerðarinnar. Já, það er kannski bara fyrst að spyrja hefur einhverja skýring á því út af hverju íslenskir ökumenn og ökumenn sem fara hér virðast eiga svona erfitt með að fylgja þessari einföldu reglu að lækka hraðan. Kannski ekki beint skýringar á hverju. Nei. Bara fólk virðast ekki átt að segja á því að þetta sé vinnustaður fólks eða já og átt já. En væri hægt að gera eitthvað meira heldur en að setja bara upp skilti þar sem að ökumennir og beðnir að lækka hraðan? Sko, verktakinn hefur gripið þér á þess að setja svona riflur til þess að svona aðeins að hjálpa til og hvetja fólk til þess að svona minna á að hægja á sér. En að taka niður hraðan er svona það helsta stýritæki sem við höfum til þess að koma í veg fyrir alvarleika, þú veist, þegar að verða slys. Þess að draga hraðan, já. En verktakinn, hann hefur haft orð á því við ykkur að hér sé ekki hratt.
Já, þeim er ekki alveg sama. Þetta er mjög óþægilegt fyrir þá að vinna við þessar aðstæður. Já, og þó þetta lítið kannski út fyrir að úrstu, kemur akandi að þetta segja beinn og breiður og fínn vegur. Þá er það, úrstu, þegar fólk kemur á vinnusvæði, þá getur verið, sko, þá þarf fólk að vera vakandi. Getur verið svo margt, það getur verið einhver að setja upp skilti, það getur verið ójöfnur í yfirborðinu, það getur verið, já, fólk þarf bara að vera vakandi, sko, það getur verið... Stóru bílar sem vera... Já, stóru aukutæki og kannski ekki alltaf sama degi til dag, sko, það getur verið kannski grjót sem maður hefur, já, það þarf bara að vera með athyglina í lagi og aðrir aukumenn kannski líka, hérna, veist, eitthvað að stoppa og skoða og svona, sko, já. Það var einmitt að þakkaði fyrir það og ég held að við látum þessu þá lokið hérna frá Reykjanesbraut með hvatningu til ökumanna að fara hægja á sig. Tökum myndið það, takk fyrir það Benedikt Sigurðsson. En tónskáldið Atli Örvarsson hefur verið tilnefndur til efmiverlunana fyrir tónlist sína í sjónvarsþáttunum Síló. Hann hefur þegar fengið BAFTA-verlunum fyrir tónlist sína í þáttunum sem eru byggðir á samnefndum vísindaskáldsögu þríleik bandaríska rithöfundarins Hugh Howey. Langtum fleiri fyrstu kaupendur hafa komist inn á fasteignamarkaðinn fyrri helming ársins borið saman við sama tímabil í fyrra. Hagfræðingur hjá Arion banka segir fjárfestingu í húsnæði hafi gefið vel af sér á undanförnum árum. Að á fyrsta helmingi þess árs þá voru 50% fleiri fyrstu kaupendur heldur en á fyrstu 6 mánuðum síðast árs sem segir okkur að það er bara hellingafólki sem er að komast inn á fasteignamarkaðinn. Samkvæmt tölum frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun voru fyrstu kaupendur 2475 og fyrstu 6 mánuðum ársins en 1650 í fyrra. Kári segir að fjárfestar hafi líka látið til sín taka að undanförnu. En þar erum við samt ekki bara með svona þessa hefðbundnu fjárfesta, heldur erum við þar meðal annars með Þórkötlu sem er búið að kaupa upp heldur af íbúðarhúsnæði hjá Grindavík. Þá séu einni inn í tölum kaup fjárfesta á íbúðarhúsnæði, kaup óhagnaðardrifinna félaga og foreldra sem eru aðstoða börn við kaup á íbúð. Kári segir það ekki þurfa að koma á óvart að fjárfestar horfi til íbúðarhúsnæði sem fjárfestingarkost. Sögulega hefur fjárfesting í húsnæði gefið vel af sér og sérstaklega þá kannski miða við þá áhættu sem er fólkin í þeirri fjárfestingu. En mun íbúðaverð halda áfram að hækka jafnt og þétt? Það sé ómögulegt að spá fyrir framtíðina, þá er allt útlit fyrir það. Helstu mál og frumvörp nýrra ríkisstjórnar í Bretlandi voru kynnt með viðhöfn í dag. Þingfundur hófst með ávarpi Karls Bretakonungs. Mr. Speaker, the King commands this honorable house. Það allt samkvæmt hefðum og venjum í breska þinginu og ræða konungs markar upphaf hvers þings. My lords and members of the House of Commons, my government will govern in service to the country. Ríkisstjórnin skrifar ræðuna og í henni hulunni svift af málum og frumvörpum sem hún hyggst setja á oddinn. A bill will be introduced to set up Great British Energy, a publicly owned clean power company headquartered in Scotland. Frumvörpin eru 40 og því ógjörningur að telja þau öll upp hér. En tóbaks- og veipfrumvarpið hefur vakið athygli. Samkvæmt því vill ríkisstjórnin innleiða fyrsta algjöra bannið við reykingum. Með því að setja í lög að öll sem eru fætt 2009 og síðar fái aldrei að kaupa sígarettur. Þjóðnýting, lestarsamgangna, hert, landamæravarsla og bygging fleiri íbúða er á meðal helstu mála. Næstu daga verða umræður í þinginu og að lokum atkvæðagreiðsla, sem telst formsatriði þar sem verkamannaflokkurinn með vænan meirihluta í þinginu. Og við höldum okkur í Bretlandi því víða þar finnst kjósendum hafa verið logið að þessir í aðdraganda Brexit þjóðaratkvæðagreiðslunar. Íslensk kona sem hefur búið þar í tæp 30 ár segist ekki enn hafa orðið vörðið jákvæð áhrif. 8 ár eru frá því að Bretar greiddu atkvæði að ganga úr Evrópusambandinu. Og 4 ár frá því að Brexit varðað veruleika. Já, það er alveg ótvíræðar breytingar sem hafa orðið. Bæði hvað varðar svona alla stjórnsýslu og hvað, já, svona ég sem tónlistamaður þarf að hafa skýrtin það. Ég greiði til mig skatta í þessu landi og hérna, ferli sem að tók 4-5 vikur tekur núna upp í 9 mánuði. Þótt Sigrún hafi búið í Bretlandi í tæp 30 ár, þurfti hún að sækja að fá að búa þar áfram eftir Brexit.
það fannst mér virkilega bara óþægilegt og erfitt og einhvern veginn fannst ég ekki í fyrsta skipti ekki eiga heima hér almennilega. Það merkir Sigrún áhrif á verðlag og atvinnulífið. Og maður er að sjá fyrirtæki sem að manna þótti frekar rótgróin sem er að loka, að bara eins og verslunarhúsnæði sem að stendur aukt sem aldrei hefði gert það áður. Og svona alltaf bara það sem að maður heyri frá einmitt fólki sem að er í einhvers konar business sem að var með inn eða útflutning til Evrópu, bara hversu margfalt erfiðar að það er að standa í slíku og fólk er svona að gefast upp á því. Samkvæmt könnun YouGov sem var gerð í síðasta mánuði finnst yfir helmingi Breta, 53%, neikvæð áhrif af Brexit meiri en ávinningurinn. 15% finnst ávinningurinn meiri. They'd all been led to believe that the fishing industry, and particularly in Grimsby, would do better outside of the common fishing policy and the European Union. So that was a big influence. Seven years on, or 8 years on, as it actually happened, no. We were all lied to about Brexit, wasn't we? Do you know what I mean? We were told it was the end of the rainbow, golden pots and all that, and it didn't happen. No, it's just hard. It's a global road now. That's why I'm in Blackpool. Yeah, it's made things worse, to be honest. Made things worse. I think so. Yeah. I do know. Yeah. On what front? Everything's just backfired, don't you think, Rob? Yeah. Er eitthvað jákvætt við Brexit að þínu mati? Ég hef ekki séð það. En sem komið er, ég hef ekki, nei, ekki eitthvað sem ég hef orðið vör við og svo sannlega ekki þeirri umræði sem ég er hluti af. Að þá verðist ekkit jákvætt að koma út úr þessu. Stöðva þurfti strandveiðar í gærkvöld þegar kvótinn kláraðist. Sjómaður frá Djúpavogi segir að dreifa þurfi veiðunum yfir sumarið og sumum svæðum keppist menn við að veiða undirmálsfisk á vorin en þurfi að hætta þegar stærri og verðmætari fiskur fer að veiðast hásumar. Strandveiði flotinn lá við bryggju á Borgarfirði eystra í dag eftir stutta vertíð svo margir eru farnir að stunda veiðarnar að kvótinn klárast löngu áður en tímabilinu líkur nú annað árið í röð. Við hittum Guðlaug formann smábátaeigenda á Austurlandi. Hann gerir út frá Djúpavogi en ferði sig til Borgarfjarðar vegna brælu. Hann segir strandveiði sjómenn vonsvikna með stutta vertíð. Þetta bitna vest á strandveiði sjómenni hérna á norðausturhorninu. Það sem stóri fiskurinn er að ganga núna og þessa myndir á það svæði. Sko. Það er búið að vera þannig hérna síðustlín ár að þetta er eiginlega bara búið þegar þetta byrjar hér en þetta var þó skára núna. Þó að strandveiði sjómönnum hafi fjölgað hefur þeim fækkað á Austurlandi vegna þess hve treg veiðin er á vorin. Sumir hafa fært sig annað til að fá meira af kvótanum og betri fisk. Guðlaugur segir núverandi kerfi ekki nýta auðlindina vel, menn ættu að geta beðið með að róa þar til stærri og verðmætari fiskur er mættur á þeirra svæði. Það er alltaf geysileg sóun innbyð í það að fara kannski sjó að vera með 200 kg undirmáli af 700. En ég veit til dæmis að norrfyrir var þetta erfitt fyrir partum að sko. Miklu leiti bara mjög smár fiskur sko. Strandveiði sjómenn hafa krafist þess að fá að veiða allt tímabilið eða í 48 daga en ekki lotið hljómgrunn hjá stjórnvöldum. Þá gæti orðið erfiðar að stjórna því hve mikið er veitt. Nei, ég nú ekki ágjöra því. Alls ekki ágjöra því. En aftur á móti það er mjög gott að menn geti styrkt þessu svolítið sjálfur bara og gert þetta sínu höfði og þá líka dreifist þetta hægar inn á markaðinn og skilar hærri verðum. Motorcross iðkendur frá 30 ára aldri leku listi sínar á Akureyri í gær. Hjólahópurinn er á vegum verkefnisins Route 1 sem fór hringinn í kringum landið á 70 motorcross hjólum. Ferðin er hugsuð sem æfingaferð fyrir motorcross iðkendur, bæði nýja og lengra komna og eru íslenskir og erlendir þjálfarar með í för. Þetta er í þriðja sinn sem hópurinn fer hringinn í kringum landið og æfir á motorcrossbrautum í öllum landshlutum. Iðkendunum fylgja 200 manns á hvert stað, fjölskyldur og áhorfendur. Þetta er náttúrulega 50% akstur og 50% hópefli. Þetta er náttúrulega að búa til nýja vini og fleiri aðstofa fólk í þessu líka. Þetta er miklu meir en bara hjóla. Og motorcross dellan virðist ná til fólks á öllum aldri og oft heilu fjölskyldnana. Þáttakendur í ár eru frá 30 ára og upp í 60. Og segðu mér aðeins hvað þið eru að gera hérna á Akureyri, allir þessir motocross krakkar? Þeir eru að æfa sig til að vera góðir. Hvað er fyrst þið skemmtilegast við að vera svona hjóli? Gaman.
Ferðalagið krefst mikils undirbúnings og hópnum fylgir mikill farangur. Því rísa stærðarinnar tjaldbúðir í kringum æfingasvæðin á hverju stoppi. Og þetta er sem sagt keppnishjólið sinni fyrra og núna þetta eru æfingahjólið og svo er þetta keppnishjólið. Þannig þetta svona, svo ég sé ekki að setja ómarga klukkutíma á þetta hjól, þannig það svolítið mikil sem fylgir þessu. Eiður 19 ára en hefur verið að æfa í 16 ár. Hvað maður að gera 30 ára á svona hjóli? Sko, þetta bara, ég sá alltaf pabba var að hjóla og ég var bara í strýta og fórum með mig að hjóla og bara alltaf elskandi síðan þá, sko. Einn þjálfaranna segist vonast til þess að ferðin verði árviss viðburður. Já, klálega, bara að stækka þetta og ég veit að þeir sem komu hérna erlendis af að þeir eru mjög ánægði með þetta og stefna á því að koma með vini sína með sér og gera þetta ennþá stærri viðburð. Og þá lítum við til veðurs. Það er austlæg átt í kortunum fyrir morgundaginn og vænta má vætu í töluverðu magni suðaustanlands, en í öðrum landshlutum getur einnig rignt um tíma. Vindátt verður norðlægar helgina og þá viðbúið að rigna munu norðan og austanlands, en búast má þá við bjartari tíð sunnan og vestanlands. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Íslandsmótið í golfi hefst í fyrramálið. Við tökum stöðuna á keppnisvellinum, Hólmsvelli í Leiru og kynjahlutvellinu því aldrei hafa fleiri konur tekið þátt í mótinu. Fótboltakonan Cecilia Rán Rúnarsdóttir á leið til ítalska félagsins Inter frá þýsku meisturunum í bæinn München. Og svo það sagan endalausa af hreinleika árinnar Signu nú þegar styttist í Ólympíuleikana í París. Þríþrautarkonan Guðlaug Edda Hannesdóttir á að keppa í áni eftir sléttar tvær vikur. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Erfitt verður að halda uppi velferðarsamfélagi á Íslandi færi fæðingum ekki að fjölga. Frjósemi hefur aldrei verið minni en í fyrra. Hagfræðingur segir að fjöldi fólks komist nú inn á fasteignamarkaðinn. Fyrstu kaupendum fjölgaði rúmlega 800 og fyrstu 6 mánuðum ársins miðað við sama tímabil í fyrra. Reykingabann og þjóðnýting lestarkerfisins er á meðal þess sem ný ríkisstjórn í Bretlandi setur á oddinn. Bretakonungur kynnti helstu mál ríkisstjórnarinnar við þingsetningu í Lundúnum í dag. Strandveiði sjómenn neyddust til að leggja árar í bát í gærkvöld þegar kvótinn kláraðist. Sjómaður frá Djúpavogi segir vonbrigði að hætta veiðum, einmitt þegar verðmætasti fiskurinn sé farinn að veiðast. Þessum fréttatíma er að ljúka og það er komið að fréttum af íþróttum og veðri. Það eru næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúv.is. En fréttastofan þakkar ykkur samfylgdina í dag. Verðið sæl. Það styttist í hápunkt íslenska golfsumarsins. Íslandsmóti í golfi fer fram á Hólmsvelli Leiru hjá golfklúbbi Suðurnesja og verður að sjálfsögðu í beinni á RÚV. Íslandsmótið í golfi 19. til 21. júlí á RÚV. Áður en ég fer að spila æfingarhring, þá er ég mikið að skoða hvernig grínin eru og hvar ég get verið í kringum grínin. Það svona aðal planið mitt. Láttu innkaupin koma þér á óvart með vildarpunktum Icelandair. Anna kvöld á RÚV. Á framandi slóðum með Simon Reeve. Heimildaþáttaröð frá PPC þar sem Simon Reeve rifjar upp eftirminnulegustu staði sem hann hefur heimsótt. Ólympíukvöld, RÚV